nizan lama khan abung karon sei sula wangin lo boi tok kanom nual maya a engpo ni sala abung kan sei sula wang hian engma ani phalo ti hlo theta ula zantin a in totin kan pos sel ani ti kha lo theta ilang a tha ange thon thu ngai thale ngal mop mayang o zamuang pho pasal tha zabila bung somni le pahni na ziak tu kel fakoma ma faka khiang te thlen in lama kan hnong lutuk lo nan hei hi kan han lave mai mayang e o in savul lai ma ani selang tia chualian han mel kherin an thien tu na ake khai vokin kho chung lam lu an rol zui tadaya nau pang tual chai le khomi pui alo mutu ten an lo en tu tlangin an thil ti lai chol san meu hian an khodung ron tan tang pop tu te thien dun chu an lo mel ha a an ni thien dun ero kalvok pa a kil tin mel kwal chung zelin an in mela an nui rule suk thina reilote a lalmual dai thlengin khi khon bol min in aninge yang ti le kai zui an rol ta mi mai lai batan ma hruain loilu a handil zui thuaya in chung lama tanga khwal thatan zong mun ruaka om rengeti a chhon tu an ton ta ka zong phei khai zang takin in chung lama anin zui lut ta thuaya chip lang khon bol min chung kwaten an ina loilo rondil khwalwal lian thathel thol pani in rin tok mel fe te chu lo mel deuh hawin zanri abar a hlato lo nen chung kim tak mai hian an lo om boka chutia an lo mel deuh thap lai chuan lai ba ta zok chuan phung kan ni bik lo ania tia anui tak huka zong an vai maya ron har chuak zok hlomin e khai mi khwal kan lo bei sei lo lutuk zo kani min ngai dam te u khai arem lai a khan in mong lo hung to ti in pa ber chuan o aron nei ta thuaya zabila ta thian dun pon thut mun rem ve ngal main zabila phei chu ala tong ve mop lo in chung kil tin mai chu chi kom zet hian amel kol vaka khon bol min chuan wala te u khoi khomi le sange mo in ni le o khala sai bung po puloi thama mo in ni kha ti in nel om tak hian a han nui huka lai ba ta zok chuan a kapu ke ni hi zamuang khomi le sa kan ni e ke hi lai ba ta ni in ka thiana hi zabila ani hi sial hok pan tumin kan kong kan ron zo sul tlat mai ani ber hi a heila khonuam tak kan ron pal chu kan hi mo ran ngo zong tur na fam chu henga te po hian kan mit kan len nga lo ang chu a han ti tlang kher peka khon bol min chung kwa ngoi thapin an tlangwal ni om tak chuan e khai khwalwal khwalkai pasal tha zabila le lai bata chakral nortom tu demo khoinge kuthing mewin chibai kan buk te ang cheuti in aron pan nai ta thuaya tlangwal tia chirngam palingot mai chu ron nai zui thuain an nui tlang ta hoka zabila chuan taka sumhun lama son satlo aboplang kan charhlo maya kan hung tamaya sinti in khon bol min fanu te chumil kualin a han ke pa suka khwalkai pasal tha te uap zong ana thokhat view nge nula haut su zakin an kim ki chai hloma pa ber chuan ron thut nai thuain vaibel an han paktal tal hloma hriat chak nga taksi zo na in zo ton ngam chi si lova ti ho velin tlangwal te ro chuan sanghal ke chu an changhal mop maya a satlo abop kim thlapin in charani mo ti nui hokin
pa berpon avabi zui ta du ka zanri me atan siam man ni to heklo chomhe a ang chu bartlan ri mai angai don ani pa berchuan khoi nge kan lal ka han le ve hrimange a be sei ho lo na nga ti le a fa ti chan sa sanghal sa chu fonga rut zui molin aliam zui ta vuta zapila chuan seilang ve mai sela o kan chung chang a han hril hrewat du ani lek khamo tianui ri hukin khon bol min fa te po zawak lo hian an nui ve sak hloma khon bol min chuan arun kir le chuan zabila le lai ba ta han belin kan lal chuan zan lama chuang kai turin abei sei choni chu ti liam puat pa hian ei siam turin a fanu te chu a han nor zui zat boka in lal fanu han rim pa kan tum ve shim bokalom fanu anei tura kan han ngai ngotati in zabila chuan alo chhon thum dut ta nei ve boke pathum lai zongan ve tia in mel kwal ral hlomin an khol te chu an tan boina chhuwa bul tan na tur ni hian an hretlat hlom to a an ni pahni la an hoi sang lur mai bok sinen an lal nen en ting tak in ma chhonang mole khon bol min fanu siam li ni le lai bata in mel kal le ral thin chu zabila chuan a mu mai ho lo aril rute te in he khonula atam thei ang ber hi mit mei i mu ngat teang khomak sak le chapo midang ta na in khar khip tlat an ni na hi an vong nung reng theiang em kan hri ang chu tiril ru vong chunga thau tharin kapuar amar thale mai nula mel tha erel zet zong zabila erel ngot ai zongin alem anuam zai mai ati in lai batan vaibel alakai zui thuaya leika puilama in zui chuak thuain lai bata ron chuak ve chu an thlen in te fa pa u ber sangki ma chuan ron zuin pasal tha te u ti in an khokal phung maksak zet an hriat to sa le an la hriat ngai lo thleng chuan a han soidap dapa du sak taka hril ani achiang khop zabila chuan kan lo ral hriat to chu adikani mo alom ome kadu zong ka muani zongin tufa main mindang hau lawang lal hian thunei na zong an nei sang hlea chuti rol chuan an thunei na in aban phak lo thil tam takhia ve nia zabila hian adu zong chu abana alamai thin englai po a pai deuh reng a khela a kol nam pahnih chu a han beng ri thaka hoi deuh zak chung hian kan lal ro rel dana hian lung oi tok lo kan om nual reng ani han ti hap tu sang ki ma chumelin atop thuayang in lal chu kan han mu to angeti in chung lama an pen lut zui ta thuaya upamin hawa lal in dai lutin anung beralo lut zabila hoi kol chuan tap moi lo thurap alaya lal fan no pang ber a han huzet zong a hieng deuh loi hian a in hrihial la meichia enga ma ngai lem lo le hoi lem lo lai ba ta phei chuan nang hi i thin lung hi a thir vekaniang a thalem em ni ti fai vek zel mai ati thin nge mai a khan a hriat tir phat atanga alo ral huat le chai boy a chak ngal em chip langlal sang bera fadu no pang ber mai chuan a khoi hing tot tamaya an khonula pa ngai po khodanga loirem tire reng lo lal sang bere hian a fanu phei chu zabilatan hian rem awahan ti lo zual don tak em chuta chapa lal fa pani na kol ho lo zabila laka ngat phei chuan akal tir mai lo topang le hlim lui ti hriat taka lo nui ho chunga lal sang bera chuan lo ma chonin zabila chuan hoi kol vel pa hian
lalpa I ilal in po aro puye ilal bang mo itu salu ante nau deuh mai po a shelok ni ila kazuk chal ka lu karon keng tur hi hanti khuk main ngai om zet hian hu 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 anti khu anti lui kher peka a hoi her atlang sangin a chapo mel ngoi hi ani ber lalin abiek man ma chuan taka lalpa chakral kan nor na konga khan itlang walte hi engza chi nge iron tir ve kha ati tranta lal sang bera chuan a khati hun lai kha kan boi wang lai tak mai kha ni a kanin tir ve talawani khamo a han ti choi deuh ruya ani chumole kan him tlan nan le zalena kan len zanan kan thian tam takten nun an chana sin an nun an hlan ra lo lang chu kan tel za vek chu ni sia keini thian dun ero kan him sham thung engpo ni se hei iwang khuwa kan ron dai lut ta sa har satna a om lem lo chuan ni ni thum te chu chambuan kan han rel ngota sin a han ti zui zata an poi sei hot lo nar ngot thu om si lo chu ba ka tun tum an khol wal te hi song an dang lam tlat khol kai pasal tha an ni tlat si an ma a ral zatam an tluk thu an hai bik ho si lo nen lal sang berapon arem ti thu a sei chuak ve tange nge a khon bol upadang te ron chuang kai zui trakin lai ba ta chuan a lompa mundang pante chiam po ngai lo hi a heila nula muna kan thu renga lom le in son chho teang ti le tho thur churualin lalnu ho thut mun rem lal fanu te kianga chuan ngam pazet mai hian an thu fel ngal dera apa le khon bol min ma a chapo mel taka tong kam che tu khwal kai pasal tha zabila te thian dun chu reilote a makti in lal fanu ten an mel deuh ha a an chapowin an tlang san mel te lul nen tuna lem an mi zia dam dup mai nen an ma ni zader thiam takin an kom le dai loi si lal fanu u ber chuan in sum zo lawin chakral an nordan chungchang aron zot tange nge a zabilan chapo ho lawa changin thian te zara kan lang moi ve mai chawani an soyang e maro pui ero kan ni ho lawani ti in pasal thadang te huai sen zia le ro pui zia a soi ta dai boxi nen lal fanu an milai ta chuan han mel wangin mi zia engzat fop ko atam nge in nei atita hlol mai ol samfe in lai ba ta chuan kan mi ma chonte siraniang chu ti in a chang liam vut le ngala reilote a ti ti phung leng ho tak mai lai ba tan avor tran le ta sial ke nei lo tlan chak zet mai chung chang a han soi zet zong lal fanu te pathumin an oi lo ngang ni turani in sum man lawin an nui tawak mai peka pa berin amel rum ngang bai chula zabilan thumbel bol hian mulo derru alo ti bul boxi an nui zatla azwalang tul le ngala chutia lal fanu te an dir char hlom lai chuan zabilan ake zung pui lian pui mai chhur tangka in lal fanu pang ber khum kimi ke zung pui chu awarap sual tane ne chu chuan thutam taka soi si lal fanu pon a mu tir phat atanga athin lung chunga tui khur ro hiau mai ron chung khat bor tu pasal tha zabila ke zung pui chu a ho phal ho lawaniang a ke zung pui tom sai reng arel bik tlat lo lalnu in pa ber men ranzia a mu chiang boka chemi leika pui lama lova in son chuak ta u lova in ko mai to ti in atir chuak tangot peka anni ho po leika pui lama thu kwal de papin an u ber chuan
oi leng khon ar khon hun kawahan phur em o min zil le na samai mayang chuti in anui hek rewa lai batan a engwang te ngot chuan mo engma hrethiam lo ang maya khan ti le tin lalfanu te la chuan engma zep le I nei lem lo hian o kan kho chan chin te chu in ral khiat ve bok lom ni ti a phun zui bal hlomin zabila chuan chuti ani chuan du lo te ma se amak pa ni nge katumang aron ti thum ta dat mai lalfanu te pathum anin mel he ho a atu ber hinge min rim thuk itumte ngota tia zo na adon chu zabila chuan min holo tu ber ti ngota changin ake zung pui bok chu ala mangzom zela thim thama tanga midang mu lawa lalfanupang ber khum kimike zung pui le achona ake in ache sakzau maya khum kimi in su man lo a aya that mai enge tia ama zabila berin nai vut chu an rol le ngala khum kimela in soi chuak ngam si lo zan thla eng waya sendeu tranin ke zung pui mang thiam pa ati chuak lo chau chu ni thut muan ar aron khuang ta al ala azan khatna tan chuan du tok phot mayang o tin ani lalpa kanjuk tin to photange fanu ngel thatak tak le hoi hom tak inai ani keini ang khwalwal sati ate min kom ve duwa kan lom hle mai hanti deuh luam chung hian lal in chu an chhuah san zui ta thuaya zabilate an chhuah fel meu chuan lal in chung are duka lal chuan zoi thum dut hian kan khwalwal te kha bi zui deuh zong an ngai don ani kha khwalwal dang te ang ngota thla zalen chi an nilo topang ati bul ta nguta khonbol upaten buk chil ngatin chakral an nor chungchang an hriat anga an pakai zui lo thei talo khoi nge khuwa ifang dun lo te ang tia zabila te thian dun ero in zui tlang zelin tle matlang wal thom nat deuh hlek na mun chu an chin chi ru ko zela khomor tong ber in pal thlengin khoi nge lungdo a vaibel iwapak zok ang miang tia in zui tlangin thui po an lakal man lutuk lo lungdo po an la thleng man ei lo an chaklam ko wa chuan min tharo ka aw ani mai ti in mei che tong thom aron chuak tatlat mai le ingam le aw la ti nia nang mei thai fanu ve mai amol phot ko zok chu nangma ini hrezok lom ni chang boi ve lo mai te ti in othum bel bol hi aron chuak zui zata zabila chu han hoi kwal thatin ta hian ti le mi panaw pang an pakai fo na hnu ti hriat tak hun bel deuh lai chu panin akai chho zui zoka an ma loka nula le tlangwal lo in choi mai te chu ngai zui hriau in pe mai ro itang zo don chuang lo khuwa atanga in nu fa a no chua in du te ani ngot lo chuan tia vonari a chu rol chi chuan chu pa tu khum chu aribur hiani bera atlubok khup thlor ronin bengkang le chi khabe chu rile ngal sokin azal zui chiang the ten om lutuk ti pa phun lukin lai batan nula local ro le ti in chu nula chu aban re ka in akal son pui ta thuaya zabilapon ami chum thluk pa chu han nai zui vatin apon ven lai chu aphel sakmol mola aban phak lo le amu mai lo tur chunglam thingbuka athe kai ta dai mai arang taka mun himlam nula chu pan pui thuain tikhan honal nal tala zo na itong ani po in eng ma ka hello chu bak chu chana pere reng suang cheti in an nula chan chu chu an tir hong ta thuaya an nula chan chu kalngal tanal nal ero zui rungal vatin
in lo masabera tanga chiara in thumna a alu ta ka zong kot chua po in chir thleng talo chuan zolbuk lam an pantlang ta zoka zolbuk kai zui ngal makin loilu dil boilo lo mayang o atu vak ma an la kai mel vak si lo ti in bo bel an bo liam zui maka zolbuk ngak tu pathen khat le tlangwal tuai tir deuh ten lo mel deuh ha in an chan chin an lo soi mek an khwal pasal thate an ni zia zo ngai lo in an chiang khop mai sangal sum nga bor vel po an ui pum put mai thu chuan khua a fan chuak ne to bok nen an lo be chengam ho lo zolbuk mai an chete han chim ve ngalin pa ngai tak hian lai batan ti avora lal in lama an ze chapo takha mu tur a omle to reng lo lo kon ve bak zani zolbuk chuang kai pa hoten an zo tak seka zong chakral an nor dan chung chang te chu lai batan a han soi ang thuak thuaka ngai nom an ti in a soi tu in a soi thiam boka an ngai thla uluk hlom kher mai nakin dewa zong leng hon ar arong khuang ta al a le reilote a tlangwal lengi run kai ho po ronlut zui takin an khol walte zolbuk lo moi reng to an mu ta ka zong tlem chuan an thom an ti zoi zui ta thuaya zolbuk an kai kim vel to anga valu pa chu ronding chuakin ole hei kan hria tangin khwal kai pasal thaten kan wang khua an ron moya kan zolbuk min ron tong pui ve hlau maya lu sei valten ati mek lain zabila zok chuan handing chuak votin chip lang valte u min buan boilo lo ulang kadu hle mai kan buan tok in omlo antimo mai zong zolbuk chung chu are chiangin zabila dinglor zu mai chu an chho mel deuh ha a in vare te thap ve min buan ngam inom don ti na em ni ti ya zabila o chuak chu an ma ni lo khoru ngal em tu chua lian ange mai chu ronding chuak phatin chip lang valten buan ngam lo kan dei ngai lo aron tiram ve ta mak mai le khati zong kha bung som ni le pani na kan ngai thla kho thei chu han ni vele phot mai te se o